Autoridade Ukránia deskobre abitante sivíl rua mate iha Kiev. Iha domingu semana ne'e, autoridade Ukránia hateten, tuir informasaun ne'ebé relata foin lalais ne'e katak, dezde Rúsia retira husi área norte kapitál nian, mais ou menus rezidente na'in-rua hetan oho no mate iha vila Buzova, besik Kiev. Jornalista Reuters haree ona abitante na'in-rua ne'ebé mate, polísia lokál sira hi'it sai husi rate laran iha domingu ne'e. Ofisiál lokál Ludmila Zabaluk hateten, mais ou menus mate-isin 50 husi abitante sivíl ne'ebé sira hetan besik iha área ne'ebá. Звірі, звірі, по-другому ніяк. 16 березня це було. Iha sidade viziñu Borodianka, autoridade sira kontinua ke'e fatin hirak ne'ebé hetan estragus no blokeia iha apartamentu, hodi buka abitante 100 resin ne'ebé lakon. Moskou rejeita akuzasaun kona-ba krime funu husi Ukránia, no nasaun osidentál la permite atu tau matan ba populasaun sivíl sira husi operasaun espesiál hodi desmilitariza no desnazifika sira-nia viziñu parte súl. Ukránia no nasaun osidentál rejeita atu fó demisaun ne'e nu'udar rezultadu ne'ebé la di'ak ba funu.